nagrigaten ti kasasaad ko. Dagan ka na yun akail kayo. Dagayo ka na yun ti malaglagip ko. Aniyang ngata itanti kasasadyo. Aniya ket di na kinalawan na nagbabaytang tayo alawan ken kaya't kukumanti pagapagsubli iti silong niyo kadyak ko lumadayo. Nyemala agad anus tayo din ko mabaybayan nagita na anak ta kasta metenken ka diag ko nga inada oray ta asidegen ti panadawit ko. Nagrigat namin ng nagpaiso ti kastoy agasasaan adu-atu krigat kan sakripisyo na tayo tinagin na dayo nabati kayo kadagtuyak itadayo at trabaho tapnulan matungpal dagiti arap-hap tayo pandakisagana tinarangya kumasakbayan dagiti anak tayo kan para itinaragsak kan natalina ay a pamilya abinangon tayo. Ngayon alam agan alos tayo kat ni Apo Diyos kuma di kanayon amang tarabay kada tayo. Nagrigaten ti kasasaad ko datang ka na yun akail iliw kayo. Dagayo ka na yun ti malaglagip ko. Aniyang nata itanti kasasadyo. Nyemala agan anus tayo din ko mabaybayan gagita na'y anak ta hasta metenken ka diyan ko na inada oray ta asidegen di ba nagawit ko. Nyemala agan anus tayo din ko mabaybayan
Kamatan ka umiyag ko nga inada uray ka asibegen di pa nagawid ko uray ka asibegen di pa nagawid ko